ໝົກລົວ. Ăn năm. Từ Campuchia về gác lúa. Bà Tám, chị Bảy, bà Hai, bà Bốn đang lấp bờ ruộng bên kia. Lúa cắt được một đám rồi, không có cắt máy. Đó. Trời mưa nữa. Nắng cho cô, giờ cắt lúa trời mưa, thấy không? Đó, bà Bảy nói đó. Trong tôi nó học. Kơ học buổi chiều buổi sáng.